Taibufang Hamzanai cousin Takoboko, Funkaham, Tini 27 December 2025. Semana ang omo parsimon kaimani. Parsimon tini hot area wo hamohini kana wota bazarate few variety. Ji variety song kaile tongo awang ka few. Hinga faidi cousin tako omoto da hamna hamia sin tropical area wo Tripura wo. Hai hini kai jamani cousin tako. Fia ba tabazarate ka thang tongko. Bes kanga sai manai taklai bakri faita thok bakri fai hingkai tai bang khabar sa janai bakri nukjagi tong mahai iko rogo bakri nukjagi tong mahai iko hingkai tai bo tong thang nai khajan tako iko rogo jodi bakri ongi tong hingkai abo hingkai parsimon bo Tripura thayo hingkai nang ang parsimon kaile ne fia ba Tripura parsimon kaine rao bela ekhane kosto manai tamani bagi himalay khajan tako Tripura wo toma tong himalay tokbak tai mandar kutung bole tokbak tai mandar tongo boni bagai tokbak tai mandar belai ke sanai tai tok blue bo sanai belai ke sana bo bukhri yong nai khajani takho homo bukhri nai thok ka phaya no bo taklai ni bising no hingka ang sa thairi nai bono bukhri no kha hingka na cha thairi nai chang nai khajan thako parsimon tai bu tongo nai dor tai phangsa parsimon ni ko oro bahai no bo bukhri phaija khai ke no goi ko oro bahai no khajani takho Bukhri judi ongi tong hingka nang ang tai bukhring lai nai baskanga khajan tako o parsimon ongkha Japan ni broni jatiyo phol hinjagi tong belai kutui tai farani buchai mano sin agortala rago tabazara tui busuk choli tong parsimon 500 per kilo ma hai choli tong kasam hingka 400 of phaujagi tong mano gosang lekchomni bazar rago gol bazar rago lekchomni bazar joten ka kabang phaljagi tongo sini borok bel jehetu thokjak maniba oro botai phangsa tongo khajan tako omo bhaino parsimon oro bo boni bukhri tongo iko bukhri tongo mo jodi bari mano hingka thai man hingka khajan tako nong bo phangsa phungso kaina ni chati okjak di Tripura haste wo parsimon kaina bagi kabang ma borok naisom lai tonglayo Aren bising amu khoraksa nam naisom nai nini logi wo tongjawo khajan tako nong jodi nini logi ba nini palhim nai hine ana chongi tong hingka o parsimon khajan tako tawa North India wo na thaiko go fia ba parsimon tawa nini Karnataka thai tongo Rajasthan bo thai tongo Haryana Punjab bo thai tong khajan tako boni bagi parsimon na Tripura haste ni nokbar pe gadal kok thata ma tongjago boni bagai sung Tripura haste o parsimon no kainani chatiok laine khajani takho chatiok mane kokse ang kaimani kokse nong kaina nangnai am haya tai phangsa o thanglaya no sung khajani takho tai phangsa nai ri ko oro tai kisa blai ang obone kisa yang tola batui tok tong khana thaisu basa rifuro ko tui rifuro go botui masa khana blai chokrai soglia fia bo bone aro bo bukhri tong thata naina bone aro bukhri jatong omo bukhri ya bone aro bukhri tu datong oro tong bone aro bukhri oro tong tai oblai besero tong iko blai besero tong bone aro bukhri tai oro le tu tong oro botong inka khajani takok parsimon tui taso ko kabang saglak tawo belai naithok ang screen of photo ri riwa no parsimon no kabang ma bora parsimon pai sajak inka ang om haika phangdok parsimon kaijak tongo phangdok parsimon e bising ang phangsa phangni no phunu ka khajan tako bom hai ma khang ngoi tong tini jarati parsimon inka khajan tako tai kabang salia belai khang kothok bathai khajan tako bas kanga sang parsimon tui tai ko kabang salaya no boni loge ang tai kaisa thaisuni mong sanai amon khane mother plant o thaisuk mother plant tongmani semanang bukhri phunong liya paidru purono omo ongkha honglong obo tai kaisa bomong tongo hongxiang red dragon omo be pak basamana ani bukhri phaika mother plant of hangsa o bukhri phailia tai oronik bosok langai basasana mani be pagani bukhri na peka khajan tako kisa nasing jabadi hongxiang red dragon eba honglong na kaina ne bagai tasa tyo jabadi kolkata ni red bain na nga na hongxiang red dragon mannai khajan tako
Pari baskanga haina hai chung bukri ong mani shomayo sini parsimon no tui kok salai pinai chikon tete video no ora mathage risinai jotonan hambai.